меттиг тӀехь веза хила волуш волу Дела хӀусам дӀайоьгӀна Делан элчан варис догӀу бохуш ма ду вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь вай хӀокхунна бан ма-беззара лерам ца бира аьлла юьхьӀаьржа ма хӀиттадойла вай. Амин. Амин. Делан элчан варис вара хӀара. Вайн массарна а вевзина ву хӀара. Айсхарара Абу-Бакар-Хьаьжа бохуш хӀокху юьртан цӀе ма яхийти хӀокхунна. Вай дагадогӀучу хенахь, хӀокху ДегӀастахь цхьана юрт ца дахара-кх вай, Абу-Бакар-Хьаьжа хӀун деш ву шу юьртара аьлла бен. Бакъду шуна, айса дукха дезарш. ХӀара вай юьртахь нур къагийна летта чиркх бара хӀара. Тахана ма чӀогӀа вай юьрт къагийна лаьтташ болу чиркх дӀабай вай, вай хӀун дийр ду техьа? Делан кхел лелаза ца йолу-кх. Делан кхелана вай собаре хилаза ца долу-кх. Ва бохуш хийла баккхий нах къамел ма дина со жима волчу хенахь. Шу юьртахь Ӏаш хуьлуьйтур дара-кх оха. Шу юьртахь Ӏаш Абу-Бакар-Хьаьжа волу дела бохуш. Хийла баккхий нах билгӀина Делан элчан варис ма ву хӀара. Хийла вай дайша, церан дайша. Вайна бевза дацарал хьалха дӀабахана вай дайша. Абу-Бакар-Хьаьжа лахьти чу вилча, ша ялсамане варг догга дара-кх ша бохуш, вай дайша сатийсина Делан элчан варис догӀу бохуш ма ду вай. ХӀара Абу-Бакар-Хьаьжа. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан пайхамарш бакъбеш, Дела еш тоьшалла ма до шуна. Абу-Бакар-Хьаьжа дӀавалахь, ва, вай хӀун дан деза те бохуш, хийла буьйсанна бӀаьргех хиш оьхуш хӀокху эвлахь, хийла нах дӀабийшина заманаш ю шуна. ХӀара Делан элчан варис дӀавахча хӀун дийр ду вай? Тахана боккха бода беана шуна хӀокху юрта. Вай да вай хӀара-м. ХӀара-м Делан элчан варис варий. Веза хила волуш волу Дала. Марша вогӀу хьайн сан элчан варис. Ас хьайна кечйина йолчу метте хьажахь. Яра сийлахь меттиг ярий. ХӀара неӀмате завкъ хьега меттиг ярий. Ва хьайн сан дика лай. Хьайн сан элчан варис. Ас хьуна кечйина меттиг ю хӀара аьлла. Суна дукха веза сан Ӏаша ву-кх хьо аьлла, Дала тӀелоцийла хӀара. Дала декъал войла. Дела реза хуьлда, Ӏийса-Хьаьжа, дика элира. Диканца бекхам бойла.